Horas madihita saluhutna, huriani tuhata, andorang sotapuka parminggota, tapasada marohata martang yang nauhoho mahita. Amen. Tapukama parminggota marende mahita.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na imbaru tubui, disusu na denggan na somangaci. Asalam gadda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagogo otai, olopo kamu madebata ni si Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh maton di perbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami, marhite-hite haheheo ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala assalam gadda haporsyaon nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa toktong huingot hami, na hehe do hami muse sia namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sia namatei. Amin. Tatangihon ma patik ni debata natar surat di 5 Musa 20 walu ayat sia. Pahoton ni Jahoba maho gabe bangsona nabadia, songon naung ni warihon na hian tuho, molotung diradotiho akatona ni Jahoba debatam, jalamar parangeho di aka dalanna. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulaho na hombarto patikmi. Amen. Tatopotima dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di banua gijang.
Pargogo naso hatu dosan, par dengan bahasa doho, jala ro disaliling-liling nado asini roham. Saya marpapuati ma roham di hajahaton nami, jala saya unang be ingot aka dosa nami. Jot-jot do hami mardosa maradopoko, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhitesian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaun nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, nunga di arsai hoau marhite sian aka dosam, jala nunga di lojai hoau marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei aka pangalosim alani hadiriokku, jala dangbe hupaingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Raja hama epistel di ari mingguon, natar surat sian tolu Musa 20, ayat sada sahat ro di ayat pitu, tajahama marsikat soring, di ayat parpudi ayat pitu, rap manjaha mahita. Dungi romuse hatani Jehovah tu si Musa songonon. Kodohonomu ma tu halak Israel, manangi sepesian halak Israel, nang sian halak dagang, akan naimai seolat di Israel, tung sura di pelehon siap pinoparna tu molok, ikon marutang hosa ibana, ikon halak isini tanoi, namadangguri ibana mate doh batu. Ahu sadiri pe manuju bohiku mangalo jolma si songoni, jalaman yapon ibana sian tonga-tongani bangsona, ala nauni lehonna sian pinoparna tumolok, asa paramuton inganakku nabadiai, dohot paliahon goarhu nabadiai. Tung sura pe di paura isini tanoi, hira naso di ida jolma si songoni, uju nama milehon ibana sian pinoparna tumolok, asa unang nian bunuonna ibana. Ahu sadiri na manuju bohiku mangalo jolma si songoni, dohot mangalo dongan nasa marga, ahu huhut maniapon ibana sian tonga-tongani bangsona, rap dohot sude na mangihuton parmainon nonna, akka namarmianan mangihuton ibana tumolok. Tung sura marbalik manang ise marsukum tu halak pangaruding, manang tu halak partodung, asa mangihuton parmainon nasida, ikonau manuju bohiku mangalo jol masih songoni, dohot manianapon ibana sian tonga-tonga di bangsona. Di baheni ikon parbadiaan muna dirimuna, asa gabe akka nabadiai hamu, ai ahudo Jehovah debata munai. Ima sahatna martua do akan natumangi hon hatani debata jalana umpeopsa. Amin.
Taha tidak kon maha porsiau tai, songona hina tidak kon idongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima natindubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantondi parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata, natu mau na bernit, di panghuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru do ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohato dosani, disima ibana paimulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au persea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 12 April 2026. Bunga altar. Minggu sadarion na patupa bunga altar, Imas Yanwik Ramangun Sada, Huriata Pasat Mauliate Tuhata ma nama sumasu. Pandidion Nabadia. Minggu sadarion 12 April 2026, di Parmingguon pukul 10 WIB, di patupa do pandidion nabadia, tu dakdanak torop ni dakdanak namanjalo pandidion nabadia, onam halak 4 bawah 2 boru. Periodisasi seksi. Hombar tu agenda periodisasi HKBP, dohot aputusan rapat huriat tahun 2026, patupota marapot pemilihan seksi nadong di Dewan Koinonia, Marturia, dohot diakonia, periode 2026 saat 2020 lalu. Jadwal dohot atau tuan boima dijaha di tikting digital. Parehan sekolah minggu. Homba tu program dohot anggaran tahun 2026 taringot tu parehan sekolah minggu patu pauta maaka rangkaian kegiatan jala boima dijaha di tikting digital seksi dohot guru sekolah minggu asa para teteon jadwali. Ibadah Paskah dohot seminar pemuda. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupa ibadah Paskah dohot seminar pemuda. Huriata HKBP Ramangun mandohoti kegiatani jala utusan sian huriata 64 halak na dikoordinir Sintua Rudolf Gultom ibadah dohot seminar di Patupama Sabtu 10 April 2026 pukul 8.30 saat 10.30 ibadah Paskah 10 sada WIB 10.30 WIB seminar di Wisma Mangalawana Bakti Komplek Kementerian Kehutanan. Pembinaan dohot pembekalan Parhaladu. Hombar tu program dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2026 jala lahu paulihon panghobasion aka parhobas di patupa do pembinaan dohot pembekalan Parhalado nanain di patupa hari Rabu saat hari Jumat 15 saat 17 April 2026 maringanan di Hotel Horizon Trunojoyo Batu Malang, Jawa Timur. Anggiat madenggan mardalam pembinaan dohot pembekalani. Tikting naing marbagas. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Martin Tulus Pramono Simbolon, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Penggilingan, anak ni Amata Etwar Hasurungan Simbolon, tubuh ni Inata Sri Muryati Borusihan, dohot Orwana Siska Adelia Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Immanuel Resort Pantumbak, boru ni Amata Mangisi Panjaitan,
tubuh ni inata, tama menanti boru butar-butar. Pamasu-masuan di hari Sabtu 10 April 2026 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhata nama masu-masu nasida, gabe pasari peon nadenggan, di tengah-tengah tata lobima di joloni tuhata. Pelehan dohot udut ni boa-boa, tajama di tikting di digital na pinarade ni huriata, di pasu-pasu de batama, akabarita masa dohot ulaon, akasi patopa bahan sanggap di guarna. Songonima tikting du huriata minggu sadarion.
Kami di bata na sumurung, sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na marpungu di bagasan Tikion, dohot na mengikuti ibadah melalui live streaming, di dia pehita maringanan, barita nauli na sahat tuhita di mingguta sadarion, imana nienet di sada Petrus sada, sian hata ni debata sada Petrus sada, mamuka sian ayat 10 tolu, sahat rodi ayat 10 onom, songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Dibaheni hohosi hamuma rohamuna, torangma rohamuna, sadok makirim mahamu, dia sini roha na terbuan Tuhamu, di hapataran ni Yesus Kristus. Songon dakdanak si pangoloi mahamu, unang mapayhut-ihut hamu be, sakap-sakap ni roha, uju di hawaton muna na jolo. Alai mangihuton na badiai, na maju hamu, dohot mahamu gabe badia, dinasa parange muna. Ai na tersurat do, badia mahamu, ai na badia do au. Ido sahat ni turpukta. Huriani Tuhata sonari masuk mahita tu minggu kuasi modo geniti. Songon poso-poso songon poso-poso nawasan disusu natama. Idonakanin molotabege ima agenda liturgi fotum tai hobartu goarni mingguta hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubuh. Ido ditaruhon tuhita amang dot inang, dung nata pestahon ima pesta haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Sekarang kita dihantarkan kepada minggu kuasi modoginiti, songon poso-poso seperti bayi yang baru lahir, selalu merindukan susu yang murni. Buasa de gombarhon songon poso-poso amang dohot inang. Ala memang merhite-hite haheheon ni Yesus Kristus nunga di pai baru ngoluta. Kita yang sudah di dalam Kristus menjadi ciptaan baru. Nungarap tertanom ima dosa tai pangalaho na buruki jolma na buruki sifat-sifat manusia lama kita melalui kematian Yesus Kristus sudah bersama-sama dikuburkan dalam kematiannya, tertanam di bagasan hamatean nai dang ditanam mate. Molo bahasa Indonesia didok ditanam ninna lahudia hamu mau menanam orang meninggal inna teh nggak beda artinya kan. Jadi beda bahasa Batak, beda bahasa Indonesia. Ditanam, dikuburkan manusia lama kita melalui kematian Yesus Kristus sehingga kita sekarang melalui kebangkitannya menjadi manusia yang baru, seperti bayi yang baru lahir.
Boydo rata bayakon inang. Songon poso-poso na baru sorang. Seperti bayi yang baru lahir. Ay molo danak dang mardakai pikiran nate. Molo danak dang adong asing-asing di rohanion. Dia tulus, dia murni. Dang adong dia dipikirion. Molo digambar hondison sahalak poso-poso. Dang adong pola dohonon na rupani manang gudeng dison kritik manang interupsi. Dakya didok sada poso-poso na baru sorang ketika ibunya memberi air susu asi songonaka natoras mabuan dana terdidi adong do poso-poso. Anak-anak tidak pernah mengatakan, bayi itu tidak pernah mengatakan, "Mam, kenapa aku harus dikasih minum susu?" Daki hadong pertanyaan yon songone. Alai di bagasan habuluson, di jalo ibana, di inum ibana, laus ido mabain ibana magudang. Asa ido nataida nang di bagasan turpukta sadarion amangdot inang, marhite-hite minggu kuasi modo geniti nunga di pai baru ngoluta alanido ditogihon dohita marhite hata ni debata buha dohita asa mangolu di bagasan habadiaun songodak danak nakanin dang say mardakai pikiranna dang sabusisaon rohana dang say mohop ate-atena. Di jodoh hita amang dohot inang. Kita orang-orang yang sudah dilahirkan kembali. Bagaimana seorang bayi yang murni nakanin. Dipangido do tuhita hidup kudus. Di bagasan Tuhani. Karena hidup kudus adalah panggilan. Pajuon do itu akan aporsia. Pajuon do itu halak Kristen. Hita di jodang holan mangulu. Hita di jauh debata dang holan asa malua. Tetapi kita dipanggil bagaimana kita menunjukkan hidup yang kudus di hadapan Tuhan. Molo didok di bahasa Yunani, hagios ninna. Namarlapatan doi suci. Namarlapatan doi dikuduskan. Namarlapatan doi amangdo inang dipisahkan untuk Tuhan. Ima hebat nangulu niya kana porsiay. Suci, dikuduskan, dipisahkan adalah untuk Tuhan. Berarti kita berbeda dari yang lain. Berarti kita berbeda dari dunia ini. Idoban dan idok Apostel Paulus di Roma 12 ayat 2 unang saropang hamu dohot pertibion. Janganlah menjadi serupa dengan dunia ini. Nang peditonga-tonga ni portibio kita. Tapi kita bukan berasal dari dunia. Dan bukan untuk dunia. Unang sarobang hamu dohot portibion. Alay gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomoni rohani debata. Ima nauli nahi nalasonna dohot nasundenggan. Itu bana didot naking kita dipisahkan adalah untuk Tuhan, bukan untuk dunia ini. Atong molo songoni amang dohot inang, molo dipangido dohita, mangulu di bagasan habadiaon, songodia dohita, mangulu di bagasan habadiaon ni.
na parjolo sahali taida di bagasan turpukon. Hidup kudus dimulai dari pikiran. Dimulai siya roha. Daido nakin didok desa Plutului dibaheni. Hoho sihamu marohamuna. Torang marohamuna. Hoho sihamu marohamuna. Torang marohamuna. Menjaga pikiran tetap jernih. Songonani dok na di poda 4 ayat 20 tuli. Sian saluhut si jagaoni gumodang ma jaga roham. Ala sianido ruar aek. Sianodo mual ruar aka hanguluan. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan. Karena dari situlah terpancar kehidupan. Hidupan nadong lagu ya teh. Jagalah hati, jangan kau nodai. Sianod doha ruar. Ahana adong di bagasan roham. Ido na pinatuduhonmu. Molo di luar ni berarti dia munafik. Molo di luar ni berarti marpangaci. Molo di luar ni berarti berpura-pura. Tapi apa yang ada di dalam hatimu sesungguhnya itulah yang kita nyatakan melalui perkataan dan perbuatan kita. Mololas roham pasti maredede dohokan. Molo marsak kolungun roham pasti songon namahe maheudo pardopahanmu. Ay buasa ho maheu inang ninna tuakkay na naomion imada inang padita. Songon na hatsi dohi lala si maju jakon. Ya. Terpancar yaitu dari hati kita. Idu bana didot naki ngamang do inang hoho sihamu marohamuna torang marohamuna. Hohosi. Unang pikiri, unang mardakai pikiramu songon naking, songon danakima. Unang rupani ragam akana adong di bagasan roham naso denggan. Unang pikiri akana negatif. Unang saya pikiri ima laho manegai ulaon nidongan. Ingat. Molo didok Filipi 4 ayat 8 amang dohot inang boy nota jaha di jabu. Filipi 4 ayat 8 dikatakan, jadi akhirnya saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semuanya itu. Hebat naya temang do inang. Ima tapi kiri. Ya songonani goran nanaking. Yang benar, yang mulia, yang adil, yang suci, yang manis, yang sedap didengar. Dan yang disebut kebajikan dan patut dipuji. Yang sedap didengar. Berarti unang say naso aka nadenggan haruar sian rohatta nang pakatayota. Idu parjulu mabaik kita boha asabadia. Pertama sekali adalah dari hati kita. Unang saya tubuh-tubui hata naso tutu. Molo sositong dope dang boy hita menjas menghakimi menguhumi dongata namar salah. Jangan memberitakan berita hoax yang tidak benar. Alai didok naking hoho sihamu. Taida di bagasan partikiano namang do inang media sosial.
Godang nai mungkin boy manai rohata mangulahon akan asodenggan marhite media sosial yang sesungguhnya sebenarnya itu bermanfaat sangat positif di ngolu ni jolma alai boy dang positifi molo tabuat ibana gabe negatif. Boy do lalap hita alani media sosiali. Lola hita mula-ulaon. Ragu modang do hita sadari amang do inang ima maniup bermain dengan media sosial kita, handphone kita. Dengan tawaran-tawaran di sana ada dracin, drama cinta ninate. Adong drakor di si. Dohon adong akka game di si permainan. Bahkan anak-anak sekolah juga malas untuk belajar dan sekolah. Molo dileo guruna tugasnya. Kalau gurunya memberikan tugas bagi dia, tidak peduli mendengarkan keterangan guru, alaniaha, nanti aku akan buka Google. AI, satokin boy di karejui. Menai rohata untuk bermalas-malasan. Untuk tidak berusaha belajar. Untuk tidak melakukan sesuatu. Manati tamang doang inang jaga roham. Dohot akka ulaun hajahaton. Ulaun naso hinalomohon ni rohani debata dengan usia yang tidak patut untuk melihat semua tontonan itu. Anak-anak diingatkan melalui firman Tuhan. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan karena dari situlah terpancar kehidupan. Menjaga pikiran tetap jernih. Jalan apa duahon ahado neng idauta marhite turpukon didokdo amang do inang totong merpakirimon di bagasan Tuhani. Dia 10 tolu do penaking didoki torang marohamuna sadok makirim mahamu. Dia sini roha natarbuan Tuhamu di hapataran ni Kristus Yesus. Pengharapan kita satu-satunya adalah di dalam Yesus Kristus. Pengharapan kita satu-satunya adalah Tuhan. Walaupun mungkin ada manusia, ada saudara kita yang bisa menolong kita, tapi tidak menjadi pengharapan penuh. Manusia bisa berubah, tapi Tuhan tidak akan pernah berubah sedetik pun. Dunia ini semua penuh dengan masa, waktu, tapi Tuhan, kasih Tuhan tidak pernah berubah. Hanya Tuhanlah satu-satunya harapan kita. Hanya Dialah jaminan hidup kita. Idona neng dohonon na di sonamang dohodin harapan kita untuk hidup lebih baik ada di dalam tangan Tuhan. Dan di tangan ni manangise. Dan di tangan ni gana-ganaan na adong di Portibion. Dan di tangan ni kahagogon na adong di Portibion. Aka peramal-peramal. Meramal pekerjaan, meramal hari esok lebih baik nina. Aka peramal na di Portibion. Meramal aka pasangan hidup. Tapi itu hanyalah sebuah ramalan. Dan mereka adalah ciptaan Tuhan. Dan tidak lebih kuat ciptaannya dari penciptanya. Ido takas di epistel naking di paingot. Bangsa Israel nang maluas yan Mesir, mereka akan memasuki tanah Kanaan. Takas di paingot na sida, unang lehok kamu yan akon muna, tu parsobaan imadewa moloki. Molo di bahek kamui, buhik kudo mangalo hamu. Bahkan dakola siulaho niya mang do inang, jika kita melihat orang melakukannya, maka wajah Tuhan juga yang menjadi lawan kita. Bukan hanya sebagai pelaku, tapi juga ketika kita melihat manusia sekarang ini tidak lagi menomorsatukan Tuhan di dalam hidupnya.
songonan idokna pati papigaho teh maralo pati papigaho dia mang do inang. Pati papigaho ni tabay Tuhan ni marakup di bagasan nguluta. Patik parjulu ahudo jahoba debatam ninna debatat tadang jadi marakup au bahenonmu debatam. Akulah Tuhan Allahmu, seru Tuhan kita. Tidak boleh ada Allah lain kecuali aku. Dengbui adong debatana asing di tonga-tonga ni nguluta di bagasan tikion do sepanjang parnguluta. Alania mang doh inang porsia mahita. Hidup kita, jalan hidup kita, dan akhir hidup kita ada di dalam Tuhan. Sehingga pengharapan kita adalah pengharapan yang hidup. Karena Tuhan kita itu adalah Tuhan yang hidup. Jadi unang memilih hamu tu nama ya teh. Ya, lau mula tu hitaan, marang nama say lau hita tu udean ni nama teta. Gabi taleho nak kasih panganon, tapele, dang adong gunane. Tajalo aka pasu-pasu, tadok dihalak batak, mamasu-masu maho sahala, doa hapete, sumangot niyo punami ninna. Tuhan kita Yesus Kristus adalah Tuhan yang hidup. Hape na tapelei jol mana mate doi. Diri na peso tarpaluay bana. Balamma lahu mamasu-masu jolma na mangulu. Asa alanido amang do inang pengharapan kita adalah pengharapan yang hidup. Dan Tuhan menyediakan hari esok yang lebih baik. Jala odo kekuatan pakirimon ya kahala Kristen na adong di luar parserakani ketika mereka dianiaya, ketika mereka disiksa dilele nasida, Allah mempertahankan haporsionna di bagasan Tuhani. Ido bana dipaingon apostel Petrus aka hala Kristen na di parserahani. Imanaki makirim mahamu dia sini rohana terbuan Tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Jangan takut. Tuhan akan melepaskan, jangan takut. Tuhan akan menolong, jangan takut. Tuhan akan mengakhiri segala penderitaan kita. Asal ma porsia jalatu ibana hita marhaporusan. Jalan apa tuluhon amang dohot inang. Molo dipangido hita naking. Ya, alay mangihuton na badiyay. Ya saplima didok. Alay mangihuton na badiyay. Nama jauhamu dohot mahamu gabi badia dinasa paray ngemura. Ay natar surat do badia mahamu. Ay na badia doau. Lapatan na di si ahado na yung idaota. Hidup kudus kita nyatakan di bagasan ima habadiaun marhite na manguloy Tuhani. Manguloy Tuhan. Ido molo tayo na nakin di sa plopat amanginang songonon didok disi. Songon dadanang si panguloy mahamu unang mapayut hamu be sakap-sakap ni roha ujudi haoton muna najulu. Ternyata hidup badia itu tidak hanya di gereja. Molo di gereja, uli-uli bagak-bagak dohita sude. Burju-burju dohita sude. Didok jongjong dohita. Didok kan? Didok marede dohita. Didok martangiang dohita. Alay boha dohita. Haruar sian bagas joroni debata. Asa molo ridok nakanin badia dang na pabadia-badiahon. Alay buhado taridai di bagasan sikap ningoluta marhite na mangului Tuhani. Alanido amang do inang dituntut ketaatan, dituntut kesetiaan, dituntut konsistensi. Jala ido na so adong di si Adam doho si Hawa. Jolma na parjului karena Adam dikuasai oleh keinginannya, ya Adam dikuasai oleh hati dan pikirannya,
Adam dikuasai oleh keinginan dagingnya. Jala ido dioloi bana. Padahal segala kebutuhannya sudah disediakan oleh Tuhan dan diberikan kepada mereka. Tapi karena ingin memuaskan hatinya, mereka jatuh ke dalam dosa. Dan adong hasatiaun, dan adong kesetiaan, dan adong konsistensi di nasida, di patik, di hata, di tona ni debata. Sudah parpuin ni hawan boy panganonmu, semua disediakan. Tapi satu hal, buah tentang pengetahuan, pohon pengetahuan yang baik dan yang jahat, jangan engkau makan. Sekali-kali kau makan, pasti engkau mati. Alaidang satia nasida disi amang dohot inang, ala ni keinginan ni mata dohot roha pikiranna. Alanido amang dohot inang tutu di bagasan partikianon. Zaman senari banyak keinginan kita ya. Ingin dohamu mamora inang? Ingin dohamu mamora? Udang may biar hamu au pe ingin do mamora. Naso dilihat Tuhan do mamora. Ya. Semua kita menginginkan kaya, kita semua menginginkan banyak uang. Kita semua menginginkan banyak harta. Alai dipaingot do, sotung keinginan tai mengerajai rohatta dohot pikiratta gabedang taului lomoni rohani debata. Ala didok do disada Timotius onom ayat 10 adi do disiamang do inang. Urat nina sahajahaton do rohana holongan dihepeng. Akar dari segala kejahatan adalah cinta uang. Dang hepeng naina salah dah. Alayaha roha. Ya, cinta uangnya sehingga dia menghalalkan segala cara. Karena ambisi dan obsesinya untuk kaya, melakukan segala cara mencuri, korupsi dan juga pembodohan kepada saudara-saudaranya. Baik itu pribadi, baik itu berkelompok, baik itu sistem mungkin namang do dinang. Alaihatan di debata paingoton hita rohana holongan dihepeng. Bagaimana cara kita mencari uang dan bagaimana cara kita untuk mempergunakan mengelola uang itu. Itulah yang salah dan diingatkan oleh firman Tuhan pada saat ini. Unangi mangerajai roham, unangi ului, alayului ma Tuhani. Dia mataida senari amang do inang akka keinginan, jabatan, menghalalkan segala cara. Molo naking didok di bahasa, di epistel bahasa Bataki, pangaruding, laut udah tu. Asa dapo jabatan nai ima boy di bana hiaru teh tabereng Panjak Pinang setabi hitamang do inang Panjak Pinang punggung temannya yang dipijak supaya dia sampai ke atas. Tanggurung ni dongan na di dege ibana asa sahat ibana tu gijang. Asa dapot na nihirim ni rohana. Untung aja Panjak Pinang itu berkelompok ya. Molo pribadi do itu tidak benar. Kita menginjak punggung teman kita untuk meraih apa yang kita inginkan. Parwarwahon akadongatta demi suatu jabatan. Jalamanat dipaingot hita. Ini bulan periodisasi. Di hita HKBP Romangun. Periodisasi hita amang dohot inang di seksi dohot diaka kepengurusan di punguan. Jadi mulai tolu dewanian non ya seksi sekolah minggu, remaja, naposo, ama, ina, ya dohot lansia. Songoni nano di dewan marturia, songoni di dewan diakunia. Sotung marsi parwaroan hita amang dohot inang. Hirana holak kita na boy, halak dang boy.
Firman Tuhan mengingatkan kita saat ini. Aidang jabatan ni pelayanan dui. Dang hasangapon niya mang doinang haleaw dui. Basa hudo haleaon. Ay hatuban dohi tadisi. Ulaonin na taula. Bahay songononin na tabahin. Tusak kamulawin na ikolaw hita. Itu adalah pelayanan doi. Hatuban dohi tadisi. Haleaon doi. Hape molo di kantor hita, bos do hita kan, hita do manuru dongatta, hita do manuru anak buah ta, hita do manuru pegaweta, alai molo di huria, kita adalah hamba Tuhan. Molo di bahasa Indonesia tabudo pe hamba, molo di bahasa Batak hatuban, yang harus taat kepada tuannya, yaitu Yesus Kristus sang pemberi pelayanan itu. Asahido di paingot marhite-hite turputa di bagasan sadarion. Buhado hita amang dot inang mangulahon mangului debata di bagasan ngoluta. Tuhata matauloy. Unang keinginan tayo naking. Unang rohata. Unang pikirata na sodenggani naking. Mangulu di bagasan parangin nama dia memang tidak mudah. Alay kon ulahonot tadoy di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni ulauta. Di tonga-tonga ni pelayanata. Kita harus menunjukkan hidup yang kudus. Walau mungkin tidak sempurna. Ya. Walau mungkin tidak sempurna. Alay ikon ulahonot tadoy. Los ido si paingot tunatoras di son. Ya 4 keluarga yang membawa anak-anak kita untuk menyerahkan mereka kepada Tuhan. Supaya mereka menjadi ya bangsa umat pilihan Allah. Marhite padidion nabadia. Buhado amu amang dohot inang. Mangajarhon hata ni debata. Asa mangulu nadsida di bagasan habadiaon. Mereka nantinya adalah pilihan Tuhan. Nah pinapulik ya, dipilih, dikuduskan, dipilih untuk Tuhan, bukan untuk dunia ya. Bukan untuk dunia, tapi mereka dibaptis pada saat ini disucikan, dikuduskan dan dipilih, dipisahkan untuk Tuhan. Margogo mahamu laho mangajar-ajari anak kon muna doho mangulahon tanggung jawab ditolu suku-suku nanon nanaeng si hati dakonon muna doho sialusan muna. Amin martang yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di banogicang mauliate di pasahat rohanami Tuhan di luaso hami ima marparsauran dohot ho marhite parminggon nami di son paingoton hami nabadia doho alani ikon mangulu dohami di bagasan habadiaon ala Jesus do nagabi standar ningulu nami dang portibion dang col mana di bagasan na asatu sido dito gihoko hami molo dung hehe ho siyan namate hami pe Tuhan dohot do hehe siyan akapangalahon na buruki gabe tu pangalahon na baru asa marhite-hite itu Tuhan upatuduhok kami parangin na barui songon poso-poso na baru tubui di bagasan ima roha na bulus na sida Tuhan ima ketergantungan na tuaka halak na dewasa songon ima ketergantungan nami dohot Tuhani asa ho matutuho loy hami di bagasan ngulu nami jala mauliate matuhan di luaso 4 keluarga di son mabuan ni anak kon na sida na onom macalo padidion na badia di pasahat na sida yanak kon na sida itu ho marhite padidion na badia asagabi bangso umat na pinapulik mo na sida siyan dosa siyan portibion jala na sida mamuse hapataran ni asini roham marhite ngolu na sida tuaka arinangro marhite-hite panugunuguon ni natorasna dia kapardalanan ni ngoluna urupi amanami inanami songon natoras na sida parbisuki pagodang-godang yanak koni sagabi yanak kon na burcu manguloy ho marhite pamudaon ni natorasna
songonia karuas ni huriam, na di bagasan akaparsahiton tuho huban kami Tuhan, na dirawat di rumah sakit nang ditongan ni bagas nasidabe, situa tirama boru pangaribuan, situa emhananggulan, nyonya situa emhananggulan boru butar-butar, situa LA tambah pantun huta barat, nyonya sinaga boru lumban raja, firman siagian, tua sirait, Susi Maulina Sinambela, nyonya sirait Rosida boru batubara, tambo sutapea, Francisca Togatorop, Parulian Rumah Horbo, Romi Samosir, Diego Hutauruk, Nyonya Sianipar boru Simatupang, Situa BP Siregar, Nyonya Sinaga boru Simbolon, Rumintang boru Hutasoit, Matthew Manurung, Las Maria boru Pancaitan, Nyonya Tobing boru Manik, Desi Natalia Siahaan, Siti Mawar boru Silalahi, Rendi Simajuntak, Situa Evangelis Nyonya T Pasaribu boru Sianipar, TP Simajuntak, sorta pangihutan Sitohang, Nyonya Siregar boru Papahan, Nyonya Raja Guguk, Lamlan boru Simajuntak, EKM Sihombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Nyonya Lumban Tobing boru Manulang, Jeremiko Lumban Tobing, Nyonya Tobing boru Sinambela, Nyonya Sarli boru Samosir, Rinto Manurung, Robin Naik Pasaribu, Situa Jesina Hutagalung Balocong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Nyonya JM Sihan M boru Pardede, Situa SP Hutasoit, doho sudi akan nasohugari hami sada-sada marhite warta jemaat namion, tuho pasat hami nasida Tuhan, patugu haporsyaon na dohot pakirimon na marhite aka pengobatan, pemulihan, penyembuhan na sedang berlangsung di adupi nasida, asa margogo nasida, makamonakon saluhut nai marhite hahisaron itodi, doho sudi aka keluarga na merawat nasida, Tuhan de batama nami, songoni aka ruas ni huriam aka yanakon nami, na menghadapi ujian semester kenaikan kelas kelulusan, tuho pasat hami, mulai sian tingkat SD, SLTP, SLTA, bahkan perguruan tinggi, bahkan nalahu masuk perguruan tinggi negeri, lehono mudina sida habis suhon, doho rohan naulo marsiajar, mempersiapkan diri di bagasan ujiani, asa marhite-hite Tuhan, boy nasida mengevaluasi diri nasida, keseriusan nasida marsiajar salilengon, gabi boy dapat nasida ima hasil nadenggan marhite ujiani, dohot patibon akka parsikolan nasida tujuloan niari, mau liate madiho Tuhan, tuho mau pasat hami daging nang todi nami, sudia karuas ni huriam, namet-met namagudang nama tua, homa namanggongom nasida, calo matangiang namion, nahu pangasahok kami, holan di bagasan guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sen bukede onom 157 ayat sada dohot ayat namangihut laus tapasahat mapeliata. Aloha
burian itu hata sonari masuk mahita tu ulaon sakramen ima padidion nabadia tu onom dakdanak poso-poso ima nalaho tardidi di bagasan tikion alani tapasonang marohata tapuji tu hata maredehita sen bukede 100 opaplonom ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 nong jongjong mana toras nama buan dakdanak nalaho tardidi. Oh Jesus, ay tardidi, lumoso-moso, sarong mamaligi, utang jaloon. Oh naturasa, nasira betusan, ay nagpasadona, Martangi yang mahita, alea manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulum mabuan akadat danakon, saya si maroham, jalo manasida gabe anakonmu, pasu-pasu jala pargugoi manasida, mangiai hanguluan sugud, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamuak kadongan na mabuan dakdanak sididionon, tangihok kamu maha tani Tuhan Yesus, laho mahamu tuliat portibion, ninna madok akasisianna, podai hamuma saluhut bangso, didi hamuma nasida, tubagasan guarni debata ama, dohot anak, dohot toddi parbadia, ajari hamuma nasida mangaraduti saluhut, nahuto nahoni tuhamu, jala ingot ma, say dong anakku dohamu ganup ari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon, manangise na porsea dohot ni didi, dapotan hanguluan, alay na so porsea, hona uhum sugut. Tangihok kamuma dohot hata na tarsurat di surat ni Sumarkus, adong maaka na mabuan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama, alay dipisang akasisian naima na mabuani, jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma loas samuma akadak danaki rotuau unang orai hamuna sida ay dia kasih songonido harajaon ni debata natutudo na hudokon tuhamu manangisepe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma dakdanaki dia pehon matangan na tunasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hapor syautai. Alusihamu mahata na husuk kutonon tuhamu na parjolo, dipangidohamu nuaing didion akadak danakon tubagasan nina hina porsion muna alusna. Solat naik, songon na sorak dohamuna. Dipangidohamu nuaing didion akadak danakon tubagasan nina hina porsion muna.
na paduahon BH naulo dohamu mamudai anak kon munaon asa diboto jala diihuton nasida hata ni debata alusna patoluhon naulo dohamu marsuru nasida tu gereja doho tu parguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiay romahamu sada-sada keluarga tujulu. Ale Devni Natiar Tesalonika Simamura Hudi di mahotu bagasan guarni debata ama dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohotu bagasan guarni todi perbadia amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tubagasan harajau ni debata rodi saleleng ni lelengna amin. Ali Gavriela Daira Ronauli Napitupulu Hudi di mahotu bagasan guarni debata ama dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohotu bagasan guarni todi perbadia amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan haracau ni debata rodi saliling ni lelengna amin. Join. Ali adjoin nabasa haguguan nainggulan lumban raja. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saleleng ni lelengna amin. Ali Adjoel Elnatan Ivander Nenggolan Lumban Raja Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi perbadia amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saleling ni lelengna amin. Ali Nathaniel Jose Romora Manurung Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama
dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Heskiel Elvano Hamonangan Manurung. Pudi di maho tu bagasan guarni debata ama, dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan guarni tod di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon, tu bagasan harajau ni debata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Jongjong natoras martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nungahu pasat hami akadak danakon tuho, jala dijakon hodo nasida gabe anakonmu marhite-hite padidion nabadiai, asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon, jala gabe panean di hanguluan nasaleleng nililengna, asi maroham dohot di akan atoras ni dakdanakon, sai pargugui, jala ajari manasida madugunogu dakdanakon tuho, asarap nasida taruli di akka arta ni harajaonmu. Amin. Maredehita sen bukede 147 ayat sada, jongjong mahita saluhutna. Tatangiakon mapeliata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na moliutus, hupasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasayak kami pelianon, pati bulhon harajon muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari,
sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Di jolo mahita marsijalangan na manginang dohot aka natoras na mabuat danak na tardidi. Sumber